IFM News. IFM News. Radio Trabaho. Idol Joanne, go ahead. Manam nama ti panakay sayang kat ti job fair into June 12 aldaw di Huwebes iti mismo nga SM City Lawag. Sa itiket kaspaset ti maikas nga gasot sa pulukit pitong anibersaryo ti Independence Day a celebraran ti pagilian ng Langrona di Region 1 a partisiparan dagiti nagduduma a probinsya. Sigon na ti pakaammo, maabot ti 10,300 bilang ti bakante pagubraan a maijaya kadigiti substabol ti trabaho. Nagbibinuligan na ti Department of Labor and Employment, Department of Social Welfare and Development Office, House of the Representatives, ken ti SM City Lawag dito nga aktibidad. So magmamano kadigiti kasabulan ti trabahador ket iti Venzi Group of Companies, Save More, ENZ Consultancy Services, Airtex Philippines Outsourcing Incorporated, Exit Food Corporation, Japa Hotel, Canada, Dumapay. Adami diti nakasagana a QR code iti Facebook page ti Department of Labor and Employment Ilocos Norte para iti pre-registration. Kadwa iti 99.5 Basing Lawag, Idol Joanne Gistin, Tatak, ORMN.